Governu Japaun sei apoiu Ministériu Saúde hodi konstrui postu saúde iha suku Nunmoge, munisípiu Ainaro. Postu saúde ne'ebé sei konstrui iha suku Nunmoge, postu administrativu Hatubuilico, munisípiu Ainaro ne'e, sei hetan apoiu husi governu Japaun, liuhusi nia embaixada iha Timor-Leste. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hateten, dezde tinan 1999, Japaun iha ona parseiru ho Timor-Leste, hodi apoiu ba dezenvolvimentu iha nasaun ne'e, iha setór saúde no setór sira seluk. Diplomata japonés ne'e mós husu ba parte hotu atu asume responsabilidade hodi garante seguransa no kolaborasaun ne'ebé metin durante konstrusaun, nune'e bele garante mós nia utilizasaun ba tempu naruk. Tomorrow, I will sign another project to support maternal health in Bobonaro. And Friday, I will inaugurate the basic emergency obstetric and newborn care center in Turiscai, Manufahi, which was built with financial support from Japan. In terms of education, just 3 months ago, in the presence of Her Excellency Dr. Soares, Japan signed a food assistance program to enhance school feeding program. The government of Japan advocates the concept of human security. It is a concept where all individuals, in particular vulnerable people, have an equal opportunity to enjoy all their rights and fully develop their human potential. For example, if they don't have a school room, they might not acquire knowledge and life skills that they could have potentially acquired. Based on this idea, our assistance scheme called GGP, or Grant Assistance for Grassroots Human Security Project, provides funds for a small-scale grassroots level project that directly contribute to community residents. We have so far implemented 146 projects and constructed schools, buildings, health posts, water supply systems, among others, in every municipality. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro hateten, projetu konstrusaun postu saúde ne'ebé konstrui iha suku Nunmoge ne'e bele responde ona ba difikuldade ne'ebé durante ne'e komunidade sira enfrenta. Tanba bele responde situasaun reál, tanba ami komunidade iha Ainaro, ita-boot sira hatene jeografikamente, ami-nia foho. Entaun, ami hela ne'e dodok malu. Entaun, iha postu saúde ida-ne'e ajuda tebes ami iha área ida ne'ebé maka sira atu bá duni Fatuliku, vila dook, i sira atu mai fali Nunmoge, sede suku Nunmoge mós dook, iha dalan boot. Entaun, projetu ne'e tau iha klaran. Bele ajuda fó asisténsia ba ami-nia maluk sira ne'ebé mak presiza duni saúde. Ita hatene katak kuandu ema saúde di'ak, ema bele matenek, nia bele moris saudavel. Nune'e mós, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hateten, maski governu harii ona postu komunitáriu iha área remota sira, maibé iha fatin balun sei presiza, nune'e projetu konstrusaun ne'e harii husi Embaixada Japaun ne'e pasu ida ne'ebé pozitivu tebes. Tanba iha saúde nian, liuliu apoiu husi Embaixada Japaun, normalmente kuaze maioria husi NGO ne'ebé mak hadi'a jenerasi. Sin, pasu pozitivu, com certeza. Ita hatene katak Ministériu Saúde mós iha ona mais do que 300 e tal postus saúde, rezidénsia, i mais do que 400 e tal ba sentru saúde komunitáriu sira. Sin, ita rekoñese katak sei fatin balu ne'ebé mak ita presiza tau atensaun. Hanesan karik ita-boot sira akompaña karik iha, ha'u hanoin, iha ami nafotin ona dadus barak ne'ebé maka ita hatene norma, barak, ya, maioria ou ita dehan katak iha uitoan ne'ebé maka reabilitasaun ita presiza tau atensaun ba, liuliu ita hatene fasilidade saúde ne'ebé estraga, ida-ne'e ita tau atensaun, atu nune'e ita bele, maibé ita labele haree de'it ba iha fasilidade saúde, maibé Ministériu Saúde mós planu i agora daudaun hala'o hela, oinsá ita bele halo atendimentu tuir ajendamentu, liuliu ba populasaun sira ne'ebé maka dook husi fasilidade saúde. Totál orsamentu ne'ebé Embaixada Japaun apoia ba Ministériu Saúde hodi konstrui projetu konstrusaun postu saúde iha suku Nunumoge hamutuk dolar 133.000. Dilma Suzeti, GMN.